Hmaisa bik ah hiti vekin Pathian thangṭhat thei ding ih caan ṭha caan sunglawi in pektu kan Pathian hmin sunglawi ko seh. Amen. Tuzing ah nan hmaiah a sunglawi ih a thuk zetmi, kan hrangih a ṭha zetmi Pathian thuthang ṭha sim dingin caan ṭha ka ngah ruangah tampi ka lungawi si ti kha hmaisa ah lungawi thu ka run sim duh. Tuzing kan ruah tlang ding ih ka timtuahmi cu Efesa bung 5 cang 15 ihsin cang 21. Pathian ṭongkam a si ruangah Pathian ṭihzahnak in kan zatein kan ding pei ih Ca Thianghlim siarnak kan nei tlang pei. Curuangah nan nundan ah hin ralring uh, mi aa bangin nung hlah uh, a fimmi bangin nung uh, caan ṭha nan neihmi kip kha man nei zetin hmang uh. Ziangahtile kan san hi sansia a si. Mi aa si hlah uh, Bawipa in tuahter a lo duhmi kha hawl tum sawn uh. Zu ri hlah uh, zu cu a lo siatsuahtu lawng a si. Cuhnakin Thlarau in khat sawn uh. Pakhat le pakhat saam hla, hlanawknak hla, thangṭhatnak hla le hla thiang in be aw uh. Bawipa cu ap awknak hla le thangṭhatnak hla thawn nan thinlung takte in cawimawi uh. Ziang hmuahhmuah hrangah kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in Pa Pathian cu thangṭhat ringring uh. Khrih nan upatnak ruangah pakhat le pakhat duhnak thlun aw uh. Ca Thianghlim kan siarmi kan zate hrang Pathian thluasuahnak in peksak seh. Amen. Lungawi to sal pei. Thulu ih ka pek duhmi cu ziang a si tile fimkhur ten le ralring ten nung uh si. Bulletin sung khalah kan rak ngan zo ih fimkhur ten le ralring ten nung uh si. Kan zaten kan theih cio bangtukin kan san hi sansia a si. Sim khal a ṭul lo ih, rel khal a ṭul lo ih, nitin kan nunnak ih kan hmuh le kan tonmi a si. A liam ciami tikcu caan ah ziang si kan tong? Covid in leilung tlunpi a nuai nasa ih minung tampi an nunnak a cem. Kawlram khalah Covid ruangah tampi kan nunnak a cem. Kan unau sungkhat tampi an thi. Cumi Covid ruang ih kan tuarnak hman a dam hlanah, cumi ih kan tuarnak hman hi tu tiang hi kan nunnak ah a fek a um lai. Kan tuarnak hi a dam ngaingai hrih lo. Cumi hman a reh hlanah tuah ziang si kan tong? Linghnin, linghninnak nasa takin rapthlak zetin leilung tlunpi khal ih, hi cu a rapthlak tuk a si timi rori kha a si ih, kan unau Kawlram sung ih ummi minung tampi in thihnak thlammual an liam. Mizan vek, tuzing vek ih kan theih dan si ahcun 4000 a thimi 4000 an luan zo ti si, hmuh hrih lo khal an um lai ko ding. A nung lai nain ton theih hrih lomi khal tampi an um lai ding. Cucu zohman ih theih a si lo ih, kan caan hi caan sia a si, san sia kan rak um ti hi kan rak thei cio ih, cumi san sia, caan sia, san sia lak ih kan um tikah kan nunnak ah hin nannih teh ziangtin nan ruat cio maw? Nan thinlung hi ziang vekin a um? Tuah kan kiangkap ah thil a cang rero, kan Kawlram ah mah le mah tla kan that aw rero si khawh. Cumi pawl kan theih, na theihmi hin na thinlung ah ziang thu si a lo sim, ziang thu si a lo zirh? San sia ih um kan si ruangah, cumi san sia lakah ziangtin kan nung ding? Pathian ṭongkam in ziangtin in zirh, ziangti nung dingin in zirh timi kha, tuzing ah caan tawite kan neih sungah cumi zoh tlang ding kan rak si. Efesa cakuat hi tulai khalah hin tuzarh ihsin kha upa Baibal zirnak ih kan zir thok reromi a si ih, Efesa cakuat in Thu tampi cu in rak sim nain cumi thu tampi lak ihsin a tlangpi thu in thu pahnih in rak sim. A pakhatnak cu ziang a si ti le nun thar le nun hlun si. Nun hlun cu ziang vek si, nun thar cu ziang a si ti kha in sim. Bung 5nak kha kan zoh a si le cu ziang kan hmu ding ti le a fate 8 ah khan ziang kan hmu ding ti le tleunak le thimnak ti kha kan hmu ding. Thimnak ih nun cu ziang vek a si, tleunak ih nun cu ziang vek a si ti kan hmu ding. Cule ṭong mawi lo deuh khal cu a si men ding nain a Baibal rori in simmi a si ruangah kan hmang mai ding ih mifim le mi aa. Asilole kan run pehbet a si le cu zurit le Thlarau Thianghlim ih khah ti thu kha thu pahnih hi in rak sim ih, himi thu pahnih hi a kalh awmi thu an si. Tung le li vek an si. A kalh awmi si, a bang rep lo lawlawmi thu pahnih kha in rak zirh. Thimnak sungah kan um maw? Tleunak sungah. Nun hlun ah kan um maw? Nun thar ah. Thlarau in kan khat maw? Asilole zu kan ri. Kha kha khami thu pahnih kha bung 5 cang 15 ihsin kan siarnak ah khan kan rak hmu ding ih, Paul in cumi sansia lak ih um ding kan si ruangah ziangtivek ih nung ding kan si kha hinah hin ṭha tein in rak sim ih, mi aa bangin nung hlah uh, a fimmi bangin nung uh, ti si. Curuangah cun hinah mifim le mi aa ti kha a Baibal in cuti rori ṭongfang kha a hman ruangah kan run hmang ding ih, mifim bangih nung ding, mi aa bangih nung lo ding ti kha Baibal in sim. Sansia ih um kan si ruangah mifim vek ih nun ding, mi aa vek ih nun lo ding ti kha in rak zirh ih, a hmaisa mifim le mi aa timi kha a sullam ziang a si ti te kha tawi famkim tein kan run rel ding ih, mifim timi cu ziang si? Mifim timi cu Jesuh parah hrambun ih Jesuh ṭongmi a thei ih a thluntu kha mifim a si. Jesuh sungah hram a bun. Tawi zong kan sim seh, Jesuh a zum. Jesuh sungah a nunnak a ret. A nunnak a ret ih Jesuh ih simmi, ṭongmi, zirhmi kha a nunnak ah a fehpi, a nunnak ah a thlun. Lungto parih inn saktu mifim pa bangtuk a si ti kha Matthai bung 7 ah kan hmu ding. Cule mifim le mi aa thu ah Matthai bung 25 thotho ah fala 10, a fimmi panga, a aami panga ti tla kan hmu ding. Thufim sung kan zoh a si le Pathian ṭihzah cu fimnak ih hramthawhnak a si. Curuangah mifim cu zo a si? Tuni kan relmi mifim cu leilung tlun tahnak ih fimnak kha kan relmi si lo. Pathian ih mifim ti a timi lam sawn kha kan relmi si. A pahnihnak cun mi aa, mi aa kan ti tik khalah ṭong thei lo, hawi ban lo kha kan rel duhmi si lo. Baibal in mi aa timi cu ziang si? Mi aa cu Jesuh ṭongmi thei nain a thlun lotu pawl. Jesuh ṭongmi thei, Jesuh zirhmi thei, Baibal khal siar ko nain thlun duh lo mi aa a timi si. Vutnel par ih siatnel par ih inn saktu in a tahṭhimmi mi aa kha. Cule Saam 14 a fate 1nak ahcun ziang a ti? Mi aa pawl cun an thinlung tein Pathian a um lo an ti. Pathian um lo. Pathian a um maw si ti ruattu kha mi aa tinak si. Cule Thufim 1, a fate 7bnak kan siar a si le, mi aa pawl cun fimnak le zirnak kha ziang an siar lo. Mifim vekin nung uh a timi te kha malte kan thei ding ih, mi aa vekin nung hlah uh timi tla kha hinah kan rak thei ih, curuangah kei hi ka fim maw ka aa ti cu kanmah te ih sungphiat dingmi si. Kan fim maw kan aa? Sansia ih nung kan si ruangah mifim vek ih nung ding ti kha thazaang in pekmi a si ruangah mifim ka si maw, mi aa ka si ti kha kanmah te kan theih awk ding a thupi. Mifim le mi aa kha ziangvek an si ti kha kan rel zo ih, olten kan theih, theih olten kan run sim mai ding ih, mifim ih mizia kan rel hlanah, mifim vek ih nung ding, mifim nundan cu ziangvek a si ti kan rel hlanah, mi aa ih mizia, hi Paul ih a relmi mi aa ih mizia pawl kha a tawizawng tein kan run rel ding ih, mi aa ih mizia cu ziangvek a si ti le a pakhatnak ah duhduh ih nung huahho men, 15nak kan siar kha maw, ralring zetin nung uh a ti. Sinain mi aa pawl cu ralring zetin an nung maw? Nung hlah. Duhduh in nung men, duhduh ih nung huahho men, ei huahho men, maw, sun ni hlawh Facebook a zianghman cuca lo khal ih sun vui zoh thei men ti vek. Tulai san dinhmun in kan rel a si le, duhduh ih um huahho men, duhduh ih um huahho men ti cu khat lamah cun ziangtin kan ti thei ti le, Pathian ziang siar lo. Pathian hi ziang khalah a siar lo. Zianghman poi lo. Pathian na um le um lo khal, kei hrangah zianghman santlaihnak a nei lo. Keimah duhduh tein ka um men ding. Cule a pahnihnak ah ziang cuca loin caan hmangral men, caan man neih zia khal thei lo maw? Caan timi hi zaten mifim mi aa kan zaten nikhat ah nazi 24 pek kan si. Caan hi ziangtin na hmang? Caan hi, caan man neih zia hi mi aa pawl cun caan man neih zia an thei lo. Tuni ah City Church in zinglam nazi 9 le khua in Bible zirnak si ding, 10 in khawm thok ding caan a um cu ti. Cumi caan te kha ziang si, man nei zet ih hman ding si cu. Thluasuah thangṭhatnak khel fangfang ti hrawng ih ra tla cu caan man neih zia thei lo kha si. A pathumnak ah mi aa pawl ih mizia cu ziang si, tuisun ih thil a cang reromi thil umdan thei thei lo. Luka tumpi 12 fate 56 ah Jesuh in Farasi pawl a kawk hai cu, mangbangza thil in hmu aw, in hmu aw an ti. Tuisun ih thil a cang reromi nan thei thiam lo maw si? Tu ah kan Kawlram khal ah thil cang le, leilung tlunpi ah thil a cang rero. Kan thinlung te hi thar duhnak te, Pathian hnen ih pan duhnak te um maw? Kan thinlung hi a hak ih hak, hak remrem kan ti pei cu ti. A ziang khal thinlung sungah ruahnak zianghman um lo ih hak remrem ih um kan si maw? Kan thinlung ah Pathian hnen pan duhnak te, hi vek san si a si ruangah hiti vek ih nung ding ka si ual lo ti vek te hi kan nei maw? Kan thinlung ah kan ruat maw? A ziang poi lo maw? San si a um khal le amah a kel thotho ti vek hi mi aa pawl ih nundan si. Ih a palinak ah mai duh zawng lawng thupiter. Tawite tein kan rak sim mai ding, kan caan a sau pang ding ruangah. Mai duh lo zawng a si le cu ngah lo. Keimah thu in siseh, mai duh zawng lawnglawng, mai duhnak hlir, mai duhnak hlir feh hi tulai san ih kan leilung tlunpi a fehpimi si. Kannih Kawlram ah cun a zia deuh ih ramdang Australia, Europe ram lam ti vek ah cun Pathian thuthang ṭha sim hman hi a ngah lo. Kei thawn zianghman a seng lo. I sim hlah, keimah thu thu si. Sim a si le cu ṭai a suai thei ti vek maw? Kha mai duhnak lawnglawng kha thupiter. A panganak cu mi aa pawl cun Paul in hinah ziang a ti? Zu an ri a ti. Hitin ka sim duh. Zu an in ih an ri, tiin. Paul cun zu an ri, zu ri hlah uh a ti cu ti. Zu ri hlah uh timi hi a ming a si cu. Na paih le tuah, na paih lo le tuah hlaw ti kha si lo. A ṭong feh dan ah zu ri hlah uh ti rori kha si. Kan Laimi hi Bible kan lak dan hi ti. Kan lak thiam zet ṭheu. Zu ri hlah uh a ti si, in cu a ngah si ti vekin maw? In cu ngah si, rit lo ahcun ti kha Paul khal in in cu khuan a piuh thotho ti vek lam khan kan rak lak ih kha mi aa si le cu mi aa ih mizia cu zu a in. Cu Paul ih a simmi cu zu ri hlah uh, cu hnakin Thlarau thawn khat sawn uh. Thlarau ih khat ding tla kha a ming a pek cu Thlarau in nan khat ding. Zu ri ruang ih ṭhangso ka thei dah lo. Zu in ruang ih ṭhangso kan Lairam ah ka thei dah lo. Nan thei ve maw cu thei hlah ti. Anih cu zu a ri ringring a ṭhangso zet ti vek um dah lo. Zu in timi hi mi aa mizia A si, Bible in simmi si maw, keimah ih ka phuahcammi si lo. Zu in hi Bible in a duh lo. Thufim 31 lam kan siar a si ahcun zu cu zo pawl ih in ding si, mithi zikte pawl ih in ding si ti. An natnak a luat, an tuar thei lo tikah an natnak thei nawn lo ding ih ri ko ih inter. Cuti ka sim cun nan theithiam ko ding. Ih kan Laimi in siatsuahtu hi ziang si? Zu si ve thotho. Kan Laimi ziangmawzet kan u kan nau zu ruangah a thimi tampi an um. Zu ruangah ziang a siatsuah? Innsungsang khal a siatsuah. Zu man lawnglawng cem men cu a zianghman ṭuan lo, zu in rero cu innsungsang ah te cang thei pei maw? Ṭhansonak um lo. Curuangah Laikhua lam lawng si loin, ziang miuhpi sung tiang hi zu rimi, zu inmi innsungsang cu a ṭhangso thei lo. Sansia lak ih um kan si ruangah zu in lo ding tinak kha si. Himi Bible study ka tuah, John Stott ih a nganmi hi ka lung a kim zet ih, ziang a ti tile, zu kan rit hnuhnu cu mah le mah sup awknak timi hi um nawn lo. Hi mah le mah sup awk theinak timi a hlo. Ziang tiang a ngan tile cu ṭawiaing tarik san hnakin khal a luar sawn a ti. Mirang pawl in, Mirang missionary pawl in Lairam ah an thlen tikah Laimi pawl Khristian kan can tikah zu nan in lo pei an ti. Khami kha Laimi Khrihfa hrekkhat pawl in an duh lo zet cu Mirang pawl hi in ti hrim si, anmah hmuah an in si, kannih in hmuah ziangah in kham. Laimi cu zu in kan thiam lo cu ti. Kan in le cu ri lawlaw si ko. Taw le lu thei aw nawn lo ih online pakhat ih ka ngaimi nannih tla nan ngai ve maw thei lo ih nunau si simtu kha. Mipa pawl, zu in pawl, nan zu theology hi ka thei thei lo, a ti. Ziang ruangah nan theih duhmi cu nan theih keukeu thotho, ziangtluk nan rit khal le nan thei thotho, nan theih duh lomi cu thei lo vek tein nan um thotho. Mirang pawl in Laimi pawl hi zu an in a si le cu an nunnak a siatsuah ding ti an hmu. Ziang ruangah kum khat sung ziang si, hna kan hun ṭuan ih harsa zet in zonzai zet in niling lakah ni ruahsur lak an ṭuan ih an ṭuanmi an ngeihmi hmuahhmuah kha zarh khat sung a cem ko in an hmang cu. Zu an in an nuam aw, kan nuam aw dutdo ding an ti, zarh khat sungah kum khat sung ih an hlawhmi hmuahhmuah cem ko an hmang. Cumi an thei tikah, Laimi pawl cu zu in cu a kham ih kham rori ding si. Bible khal in a ti cu ti. Zu Bible in a kham, mi aa pawl cu zu an in. A paruknak ah Pathian thangṭhatnak ah an nuam aw dah lo. Tuni thla Pathian kan thangṭhat si kho ti. Na nuam aw maw? Nuam zetin na thangṭhat maw? Silole paihdok, paihdok lo hrawng. Mi an ding ih ding, mi an to ih to. Biakinn kan rat hi ziang ding a si kan ra? Pathian thangṭhat ding a si. Pathian sunlawih ding a si. Lungawi le thatho zet ih Pathian biak ding ih ra kan si. Biakinn sung ih ra ih rak it mai ti vek tla ti. Biakinn sung it thlen ve tein ih hmuhsuak mai ti vek hi ti. Ruahsal a ṭul cu, aw, mi aa te ka si pang maw ti kha kan ih hmu tuk lawmmam a si ahcun inn lamah tla it men lawlaw sehla ti. Khawp tein hi na le mi in hmu pang ding ti lo an phang fawn ih, caan caan le kan ṭhang ih hi lungawi zet ih Pathian thangṭhat ding kan si nain mi aa pawl cu Pathian thangṭhat khal le an nuam aw thei lo. A pasarihnak ah himi kan siarmi ah khan ziang a um ti le lungawi thusim ti a um ci. Lungawi thusim ih a linglet zawng cu ziang si? Phunzai. Mi aa pawl cu ziang si? An phunzai ringring, phunzai ringring. Maw? Phunzai ding lawng an hawl. Lungawi ding hnakin khua pakhat ah amah cu an kawhhran hruaitu a si, thu a rak sim, ka nauhak laite a si, ka cing lai ih ka pi hi phunzai thei tuk a ti. Ziangtlukin kan coka hi bel pawl fai zet hi ti dai hman ih, a dum um lo lawlaw fai zet tiang fai pakan tla rennak le hai ti vek tla rennak a ṭha tein kan ret ko nain, ai nan thil timi a dik lo ve, hitawk, hitawk, hitawk a ret ding nan si ti kha sim ringring, in kawk ringring. Hi cu a cang lo ṭha tein a duhzawng tein kan tuah ding te, duhzawng tein ṭha tein kan rak tuah ih kan coka kha fai zet thil ta ti ṭhep ṭhep in amah le retnak ah kan rak ret ṭheh ih, cu zan lam ah anih cu sun vui lo hna ṭuan ih zan lam ah a tlung ih coka a feh. Cule a zoh ih thil timi cu ṭha tein an ret ṭheh kha hmu ih phunzai ding kha um lo cu. A timi cu ziang si? Ziangah kutdam te hi hinah nan ret? Hinah ret ding si lo pi a ti, a ti. Phunzai ding lo a hawl ih a hmuh lo tiah kutdam an retnak tla kha hitawk a ret ding si lo a ti, a ti. Ih phunzai rero, phunzai cu ziang a si? Thlarau lam ah cun kan pa le pawl in rak sim sio ih ngor pakhat si. Thlarau lam ih ngor ti cu ṭhang thei nawn lo maw? Rawl in bete vek sisehla cu hmin thei nawn lo vek kha si. Ih thlarau lam ih ngor hnuhnu cu phunzai rero kha si. Mi aa si ahcun phunzai rero, phunzai ding lawng hawl rero kha a si. A netnak ahcun ziang si, mi aa pawl ih mizia cu an hngal, an puarthau. Hngal, puarthau, lungnemnak, tangdornak timi hi um lo. Si bik, fim bik, thiam bik, malte hna ṭuan le lang duh zet ti vek maw, thiam bik ih ruat aw ti vek kha mi aa ih mizia. Curuangah Paul in sansi ah kan um ruangah hiti vekin um hlah uh law ti kha Efesa khua pawl khal hi hitin an um a si ding. Zu an ri rero a si ding. Curuangah zu ri hlah uh, zu in hlah uh ti kha a rak simmi si kha mi aa ih mizia cu kan rak ṭheh ih mifim ih mizia kan run zoh ding kha kha a linglet zawng in kan ti a si le kha kha kan thei thei mai ding ih mifim pawl ih mizia Jesuh Khrih a nei ih a zum ih a ṭong vek ih a tuahtu pawl mifim ih mizia cu ziang vek si? A pakhatnak ah ziang si, ralring zetin an nung kha kan siar zo maw? Ralring zetin an nung. Hi tluk sansia khal le ralring hna tla thiam cuang lo. Ih ralring zetin an nung timi a sim duhmi hi ziang si, ruat ciamciam in tinak si cu. Thil kan tuah ding tikah hi ruat ciamciam tan, ruat lo pin tuah bukbak lo ding, tuah mai lo ding, ruat ciamciam in, ruat ciamciam kan ti tikah ziang ti vek si ruat ciamciam kan timi cu? Pathian duhnak a si maw si lo ti ruat si. Himi hi keimah hrangah a ṭha maw? Kan kawhhran hrangah teh a ṭha maw? Ka innsungsang hrangah teh a ṭha maw? Ti ruat lo. Nan nundan ah ralring uh a timi kha ralring zetin, fimkhur zetin a nung. Curuangah sansia lakah hin ziangtin kan um ding, tu hi linghnin rero, mi an thi rero si kho. Kei teh Pathian thu ah ziangtin ka nung ding? Pathian thu ah ziangtin ke ka kar ding? Ka nunnak hi zo hnenah um? Ka nunnak hi keimah in ka nei lo. Ralring zet ih nung ding. Pathian duhnak a si maw si lo ti ruat hmaisa in kan ṭong ding hmanah mi thin a na pang pei maw? Kawhhran siatnak, kawhhran ṭhenṭheknak a si pang pei maw? Ti ruat ta ih tuah kha mifim pawl ih tuah mizia a si. A pahnihnak ah tikcu caan man nei zetin an hmang. Tikcu caan man nei zetin an hmang. Ih a Mirang Bible kan zoh asile man nei zetin an hmang timi hi redeem a hmang cu tlen a si. Tlen timi cu ziang si? Jesuh Khrih in kan sualnak sung ihsin in tlen, in run. Curuangah tu khal a sansia lakah kan um ih, cuih sansia lak ihsin Pathian duhzawng in ziangtin kanmah le kanmah kan tlen aw ding ti kha a sim duhmi si. Tikcu caan nazi 24 kha a sim duh bikmi si lo. Sansia ah kan um a ti ruangah sansia ih thil ṭha lo, sansia ih a phurhmi, sansia ih a kenmi, nunphung ṭhat lonak, puarthaunak, mah thu lawng duhnak ti vek pawl kha tansan ih man nei zet ih tikcu hmang ding ti kha a sim duhmi si. Kan san hi sansia a si ti cu sim khal a ṭul lo, kan zate kan thei, kan rel zo. Sansia a timi hi a hrekkhat in Tuih Jesuh Khrih veikhatnak a ratnak le veihnihnak a ratnak cumi karlak hi sansia, sansia caan a si. Ziangruangah tile leilungpi kan nun hi Satan uknak ram ih nungmi kan si. Satan uknak ram, Satan ram ih nungmi kan si ruangah Satan in tuzing khal a malte kan rel, in deh dingin, in ei dingin, in thlem dingin a phunphun in cangantu hrekkhat in ziangtin an ngan. Satan cu it lo sing lo in hi zumtu hi Pathian Jesuh Khrih ṭongkam a thlun keuh, a thlun keuhkohtu, a thlun niahnotu nu tu pa hi ziangtin ka bum ding tiin sunzan it lo in hna a ṭuan ti si. Kan ralring lo a si ahcun Satan kut sungah kan tlak ding. Satan thlemnak sungah kan tlak ding. A pathumnak ah sansia ih nunphung in a neh khuh hai lo. Mifim pawl cu sansia ih nunphung ka timi tu tla ka rel zo ih, cumi sansia ih nunphung khan a leh khuh, a neh hai lo. Ziangti vekin an nung? Pathian duhdan vekin an rak nung. Tuah kan zate kan thei cio ih ling a hnin si khawh, minung tampi an thi si khawh, tampi cu harsatnak an tong si khawh. Himi te hi ziangtin na ruat? Pathian a lo naihter maw? Silole Pathian a lo hlatter? Pathian na mawhthluk maw? Asilole Pathian hnenah lungawi thu na sim? Mi an thih rero lai caan ah na nunnak hi, kan nunnak hi ziangti vekin a um? Tulai ih nunphung cu mi tu ah malte kan rel zo ih, mai thuthu ih nun a si. Mai thuthu ih nun ti cu khawm lo khal ngah, khawm khal ngah, thlacam khal ngah, cam lo khal ngah, khakha mai thuthu si. Cuvek cu Pathian zirhnak si lo ti. Pathian ih in zirh dan kha a si lo. Mai thuthu ih nun kha Pathian in in rak siang lo. A palinak ah ziang si, Pathian duhnak theithiam in an nunpi. Pathian duhnak, hinah hin mitu ih kan Bible siarmi ahcun Pathian duhnak kha an hawl a ti ih, Bible dang kan siar asile understand timi a hmang. Understand timi cu theithiam a si. Bible dang in a tampi in theithiam hi an hmang deuh. Kan Falam tu ih kan hmanmi Bible ahcun hawl uh a ti ih, a sualnak cu um lo, a bang rep thotho. Pathian duhnak hi ziang a si timi hi theithiam ding kha, hi sansia sungah linghnit te hi ziang, Pathian duhnak ziang a si. Covid te hi Pathian duhnak ziang a si. Himi sungah Pathian duhnak hi ziang a si. Leilung tlunah a thupi bikmi cu ziang a si? Pathian duhnak theih a si. Pathian duhnak kan ti tikah a sim dan phun tampi a um. Pathian duhnak kan ti tikah Pathian ih Jesuh Khrih thawng ih in rundamnak, a Fapa Jesuh Khrih in peknak, cumi rak cohlang Fapa Jesuh Khrih zum kha Pathian duhnak a si. Pathian duhnak hawl uh. Cumi Fapa Jesuh Khrih nei hrih lo, rundamtu le ka Bawipa si ti pom hrih lo te tu sun ah kan um pang maw? Pathian duhnak a hmaisa bik cu cumi si. Jesuh Khrih hi na nunnak ah rundamtu le Bawi tiin na cohlang zo maw? Bawipa zanriah tla kan hmang lai ding. Cumi cohlang lo ih baptisma a in lotu cu Bawipa zanriah hman theih lo si. Cumi kha kan nunnak ah kan nei zo maw? Kumkhua nunnak ih Pathian duhnak kan ti tikah hitin kha kan rak sim thei. Pathian duhnak hi kawhhran hrang ih Pathian duhnak ti a um. A tlangpi thu in Bible sungah kawhhran cu ziangtivek a si ding ti kha Bible in a tlangpi thu in in rak sim. Asinain bulpak kan nunnak ih Pathian duhnak timi hi Bible sungah a tisik in a sim lo, tisik in a rel lo. A tlangpi thu in hitin nan nung ding ti lawng kha in rak sim. Kan theihfiangnak dingah mino kan tam deuh ruangah ti, ziangvek nupi na ṭhit ding ih zo na ṭhit ding, zo na ṭhit ding, cumi pa, cumi nu ṭhit ding ti hi Bible ah a rel lo cu. Vanlal a na ṭhit ding ti kha Bible ah um lo. Mawi ih na ṭhit ding ti kha Bible ah a um lo. Cumi kha bulpak ciar ih kan tuah dingmi Pathian duhnak kha, cumi kha ziangtin, Pathian duhnak ziangtin kan thei thei ding? Bible ih in simmi tla kan zoh pei cu, Kanmah hnakin a ṭuih a cung a neimi tla kan sut pei cu, zumnak lam ih kan rinsanmi tla kan sut pei cu, cumi sut ta ṭul. Ziang ruangah tile Thlarau Thianghlim in cumi pa, cumi nu rori kha ṭhit aw tiah lo sim lo pang a si ahcun khakha kan tuah dingmi si. Midang hnen ih a cian ngian dil ṭul maw? A ti sik kha Pathian in in sim lo. I cu ruangah innsang neih thu ah kanmah thu tein kan neih tikah buainak suak ṭheu cu kan Khristian innsang ah buainak, remcan lonak hi tam tuk a suak. Nu le pa ih lungkimmi le zumtu pastor pawl ih lungkimmi a ṭha a si timi hi cu 90% cu a tichia a remcang ding. Sia Ong Mang ih in rak sim ṭheumi hi ka cing ringring ih, falat lai le tlangval lai ih simmi hmuahhmuah cu 90% cu thu lo lak si. Thuphan hlir. Maw? Thuphan hlir zum olte. Kan dungah Sia Hre Kio ih simmi ka ngai ih, nan duh awk lai hmanah a lo kawk phah ringring a si ahcun nan ṭhit awk hnu cu nitin a lo kawk neknek ding ti kha thei aw, ti a ti. Ka lungkim zet. Khakha, ziang si Pathian duhnak kan timi hi, ziang kan tuah ding, ziangtin kan ti ding ti kha a theithiamtu le kan rinsanmi pawl hnenah a ti sikin in sim lo ruangah Pathian duhnak kan hawl dan ding kha cutin kan hawl ding. Pathian duhnak kha theithiam uh. Hi sansia sungah ziangtin kan nung ding ti kha nitin kan nunnak ih kan hawl dingmi si. A panganak ah thlarau ih khah ding an beisei ringring. Mifim pawl, mi tu ahcun a kalh aw thu kan sim kan ti zo kha ti. Zu ri hlah uh law, cu hnakin ziang a ti, thlarau thawn khat sawn uh law a ti. Thlarau in khat uh. Thlarau ih khat ding kha ziang si, a ming a si, voikhat te zarhpi sun te ih khah ding kha relmi si lo, khah ringring ding kha himi Baibal a simmi si. Thlarau kha, kei cu thlarau in ka khat tuk zo ti um thei lo. Pathian thu tla hi zir ding ka nei nawn lo, ka thei tuk zo, ka thei ṭheh kan ti ahcun kan khah lo zia kan phuang. Khah rero ding, zir rero ding kha sim duhmi si. Thlarau ih khat liam lawmmam tawk zo ti hi leilung tlunah zumtu nunah a um thei lo. Thlarau lamah ka farah ti a thei awtu mi cu mi thluasuak an si ti si. Aw, thlarau lamah ka farah a si ti theih awk ringring ding kha si. Kannih cu thlarau khah kan ti le cu a phun dang deuh ṭheu cu ti, vanzuang vekin khi zam thei vek maw, ziang maw tiin kha kan rak ruat ṭheu ih, thlarau khah, hinah thlarau khah ding in sim tikah a tanglam ah thu in zirhmi um cu ti, a fate 19 kha kan zoh a si le, thlarau ih khat pawl cu ziangti vekin an rak um. Pakhat le pakhat ziang a ti, an beh aw a ti, pakhat le pakhat an beh aw. Kan siarmi kha hla, sam hla thawn maw, an beh aw ti kha kan hmu ding ih, thinlung tak tein lungawinak thawn hla an sak. An beh aw ti kan hmu ding ih, hla an sak ti kan hmu ding. Hla an sak, Pathian an thangṭhat, mi tuah tla kan rel zo kha. Pathian kan thangṭhat tikah lungawi thatho zetin an thinlung sungin Pathian thangṭhatnak hla an sak. Himi cu kawhhran tawkah kan ra ih kan khawm aw ih Pathian kan thangṭhat tla kha a rel duh rualrual in nitin kan nunnak ah kan thinlung sung ih lungawinak, kan thinlung sungah, kan thinlung ihsin ziang kan sak, Pathian thangṭhatnak hla, lungawinak hla kan sak. Ih a pathumnak ahcun lungawi thusim, thlarau ih a khatmi pawl ih mizia ah khan a vun relmi ah lungawi thusimnak, mi tu ah khan phunzai kan rel ih lingletpi si. Thlarau thawn a khatmi pawl cu sansia lak ih um kan si ko nain ziang si, lungawi thusim nun nei. Hinah kan Falam Baibal ahcun ziang a ti, thangṭhat tiin a rak ngan ih, Baibal dang tampi Chin King James le dangdang kan siar a si le lungawi ringring uh. Jesuh Khrih sungah lungawi ringring uh ti kha an nganmi si. Lungawi ringring ding teh kan ti thei ding maw? Ziangtinkim ah Pathian hnenah lungawi uh ti si kha. Tu hrawngah linganhin, "Aw Bawipa, ka lungawi, linganhin mi tampi an thi," kan ti ding maw? Ziangtinkim ah lungawi uh a timi vei tampi ah hin midang ih an simmi tla ka thei ṭheu. Himi cu pitling nun a si maw? A mature believer maw? Pitling pawl ih nunzia si, ziangtinkim an tonmi hmuahhmuah lungawi thu an sim. Kan dunglam ah voikhat ka theimi cu pitling timi cu, thlarau ih khah timi cu na fapa phun 10 pi, phun 10 a sung khalle lungawi thu sim ding. Ai, a si ngai maw tiin ka rak ruat rero ih a si lo deuh a bang ti. Phun 10 sung ih lungawi thu sim ding cu cang thei pei maw? Cutin a si le Rom a tumpi 12 fate 15 kan siar tikah ziang si? A ṭapmi pawl thawn ṭap tlang uh, lungawimi pawl thawn lungawi tlang uh ti thawn cu a kalh aw cuti. Ih ziangtinkim ah lungawi thu sim uh a timi hi a ti duhsanmi cu Pathian ah lungawi thu sim uh tinak si. A ziangtin kan tuahmi kan thih khalle lungawi ding tinak kha si lo. Pathian ah cun lungawi thu sim ding. Rom a tumpi 8 fate 28 ah ziang kan hmu ding. Ziangtinkim amai duhnak vek ih a tumtahnak vek ih a hrilmi, a kawhmi pawl hrangah cun ziang hmuahhmuah hi an ṭhatnak hrangah a si, a ti. Pathian in kan hrangah thil sia a tuah dah lo. Ziangtinkim ah lungawi ringring a timi hi kan lak sual lo ding ka duhmi a si. Mi an thih rero khalle lungawi ding tinak a si lo. Pathian ah. Pathian cu Pathian a si. Himi ling a hnin rero khal hi nang in a ziangah Pathian in tansan, Pathian ah in ziang ruangah Pathian in minung tampi a that na ti a si khalle nangmah na sung men. Ziangahtile Pathian cu Pathian a si. Pathian a sinak parah lungawi thu kan sim thei ding kha a thupi. Cule a palinak ahcun pakhat le pakhat parah an tuhlut aw, an thuanthlun aw tinak si. Ih thlarau thawn a khatmi nunnak cu thu pali in kan zoh cuti. Thlarau thawn khat uh a ti ruangah a pakhatnak ziang si, pakhat le pakhat an beh aw. Kha kan khawm tlang, Pathian kan thangṭhat tlang, Pathian hla kan sak hi si. Lungawi zetin Pathian hla kan sak, lungawi thu kan sim, pakhat le pakhat tangdornak thawn kan biak aw. Cumi kha kan run kom a si le ziang a suak ding? Pathian duhdawt le khat le khat duhdawtnak. Pathian kan duhdawt kan ti a si ahcun ziang si? Pakhat le pakhat kan duhdawt aw ding, pakhat le pakhat kan duhdawt aw ding. Thlarau thawn khah timi cu zumtu zate hrangih ziang si? Thupek a si. Kan zatein thlarau thawn khat dingah Pathian in duh. Pastor pawl lawng khah ding ti um lo. A Khrihfa upa pawl lawng khat hai seh ti si lo. Kan zatein zumtu hmuahhmuah hi thlarau thawn khat ding hi Pathian ih in duhmi si. Thlarau thawn khat timi ah, thlarau thawn khat timi cu kan rel zo ih Kolosa tumpi 3 fate 15, 16 kan siar a si le Jesuh thu thawn khat uh tiin a hmang. Ih curuangah thlarau thawn khah timi cu Jesuh thu thawn, Pathian thu thawn khah ti thawn khal a bang rep. Tuzing ah thazaang ka pek duhmi cu sansia ah kan um, san ṭha lo lakah kan um ruangah zuri men loin, mah duhduh ih nung men loin thlarau thawn khat ding sawn kan si. Pathian duhnak hi himi sansia sungah Pathian duhnak hi ziang a si ti nitin kan nunnak ah hawl ih cumi Pathian duhnak theithiam ih a nungtu, a cangvaitu kan si ding kha Paul in hitawkah Efesa khuami pawl hnenih a cahmi le a simmi thazaang a pekmi a si. Curuangah tuzing ah kan zatein sansia lakah fimkhur zet le ralring zet ih Pathian duhdawtnak thawn Pathian duhnak thei ih a nungtu kan si cio theinak ding hrang Pathian in kan thu thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Ih tu ahcun